Mangimbuza ukwenze njani uthe kunginabantu babashaya babakhumula then babathela ngopetrol babashisa. Kweziphambili ngolu rhatya Lonyuke layakutsho kwishumi inani lamaxhoba natshe asweleka kwiselegu esehle kwaMpande eMsunduzi eMgungundlovu KwaZulu Natal. Masandawana, our blood will always remain yellow. Papa loved you guys. Papa always put you first. Uchazwe njengendoda ebezinikezele ngokupheleleyo kumsebenzi wayo Alex Shakoane kwinkonzo yakhe yomngcwabo nebibanjwe namhlanje. I think it's definitely doable. I think we're quite a blessed side of having so much experience, you know, and having the majority of the group that we had from 2019. Kwezemidlalo umdlali wamabhokobhoko uLukhanyo uthi unethemba lokuba bazakuyikhusela indebe yehlabathi. Sesingenile kwiindaba zethu ngokuhlwa nje ndihamba nositolikela ngolwimi lwezandla obambeleyo ukhetha mbatha botani mawethu. Lonyuke layakutsho kwishumi inani labantu abatshe basweleka kwaMpande kumasipala eMsunduzi eMgungundlovu kwiphondo lakwaZulu Natal. Isibini kulamaxhoba aswelekele esibhedlele akwaziwa ukuba esi siganeko siphenjelelwe yintoni okwangoku. Amapolisa athi asazingela abarhanelwa. Lamadoda asixhenxe ambonzeleke kulomzi obunamadoda 15 abuza umninimzi yakungaphumi impendulo agalela ipetrol antumeka ngumlilo kumaxhoba. Intombi yelinye lamaxhoba ibikwamakhelwane ngethuba isiva isikhalo esikraqra siphuma kweli khaya. Thina siphume kade ngikamakhelwane ngehla kwakhona lapha la kwenzeke khona isigameko. Ngaphuma khona sengiphuma ngoba ngizwa ukukhala. Mangiphuma ngihlangana nabafana sebeyabaleka sebevele beshile. Mangiphuma kanti ubaba naye ngizomfica uphuma khona emlilweni. Ngimbambeke ngoba mangimbuza usikwenze njani uthe kunginabantu babashaya babakhumula then babathela ngopetrol babashisa. Then wahamba kwayesibhedlela ke. Izoloke sekufona sekuthiwa usethule. Utata wakhe ubengumzali onenkathalo kodwa kamva zajika izinto. Qaleni ube umuntu oright. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi washintsha futhi ngoba naye ubumbona noma kade esebenzisa leyo nto yakhe kodwa futhi ubefihla la ekhaya. Ingxelo ihambisa ithi abahlali bakwaWard 3 kumasipala uMsunduzi bebesoloko bekhalaza ngesisi esiphuma kweli khaya esibonisa mhlophe ukuba uhleliwe ngeziyobisi. Umphakathi uke wasondela kakhulu kuthina sabaholi kona una ukukhathazeka ngokuthi le ndawo ihlalisa kakhulu abafana ababhema idakamizwa. Abahanelwa basazimele ngezicithi. Limiselwe umhla wama-20 kwinyanga ezayo ityala lokuqhwesha entolongweni likaThabo Bester nogqirha Nandipha Magudumana notyholwa ngokuncedisa uBester ukuba aqhweshe elivalelweni kunyaka ophelileyo. Ngelixa isihlanu esityholwa nabo sibuyele enkundleni ngoLwesihlanu ngegalelo laso kwesi siganeko. uBester uvele enkundleni kwintolongo iRhosi Mapuru kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla. Ngelixa ugqirha Nandipha Magudumana naye evele enkundleni kukwasetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla ekwiziko loluleko lwamanina eKroonstad. Ukanti utata wakhe kwanesihlanu abatyholwa naso bavele buqu kwinkundla yaseBloemfontein. Igqwetha likagqirha Magudumana lithe abakakulungeli ukufaka isicelo sebheki sakhe. Ingqina namhlanje libuzwe ngolwazi lwalo malunga nobuhlobo phakathi komtyholwa wokuqala uIshmael Matswara nexhoba lesisiganeko uKatlego Bareng owatshela kwisisele sikaBester. You personally do not know if accused number 1 and the deceased drank together. It is what you are informed of. Someone else wants more. That is the information I got from other people. Ukanti kusenjalo inkundla ikwanika amajelo endaba ilungelo lokushicilela ubungqina obunikezelwa enkundleni.
Mongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba umongameli waseRussia kwakunye nowase-Ukraine bavumile ukudibana neenkokheli zelizwekazi Afrika kwilinge lokuphelisa imfazwe egqubayo phakathi kweRussia ne-Ukraine. LokaRamaphosa uthi unethemba lokuba eli lizwekazi liza kuza nesisombululo esiza kuyiphelisa le mfazwe kubekho uxolo. Mongameli Ramaphosa ukuvakalise oku eKapa nalapho ebesindleke inkulumbuso yaseSingapore umnumzana Lee Long nekutyelelo lwaseburhulumenteni kweli. UMzantsi Afrika ufumana ukugxekwa kakhulu ngesigqibo sawo sokungakhethi icala kwimfazwe egqubayo phakathi kwelaseRussia nelase-Ukraine. Umongameli Cyril Ramaphosa namhlanje uvakalise ukuba umongameli waseRussia nowase-Ukraine bavumile ukudibana neenkokheli zelizwekazi Afrika kwisithebe seengxoxo kwilinge lokuba la mazwe mabini achebane induma iphele le mfazwe. Two leaders that I had occasion to speak to, that is President Putin and President Zelensky, agreed that they would be willing to receive the mission of the African heads of states in both Moscow and Kyiv. Ukanti inkulumbuso yaseSingapore igxeke kabukhali iRussia ngokuhlasela iUkraine yatsho iyeula le mfazwe nangona iRussia ingumhlobo weSingapore. The UN Charter must be upheld, that borders have to be sacrosanct, that one country cannot invade another with impunity, and it cannot be something, when it happens, it cannot be something which is acquiesced in or approved of, but a clear disapproval has to be given. Olu tyelelo lwenkulumbuso yaseSingapore kweli luza kuqinisa nangakumbi amatyathanga ozakuzelwano phakathi kwala mazwe mabini. Linyuke ukusuka ku-32.7 ukuya ku-32.9% izinga lentswela-ngqesho kweli, oku kuvakaliswe ngumphicothi manani umnumzana Risinga Maluleke ePitoli namhlanje ngethuba esithi thaca ingxelo yekota yokuqala egxile kwizinga lengqesho. Umphicothi manani umnumzana Risinga Maluleke uthi maxa wambi ukwenyuka kwezinga lentswela-ngqesho kubangelwa kukulahlekelwa kwabantu imisebenzi ngethuba bemana ukutshintsha-tshintsha abaqeshi. We were sitting at 32.7%. The fact that there was an increase in the number of those that are unemployed by 179,000 has moved our unemployment rate by 0.2 of a percentage point from 32.7% to 32.9%. Kule 32.9 ye-percent yabantu abangenangqesho ulutsha luphala phambili ngomyinge othe kratya ku-60% olujikanelanga. Young people, especially those in the 15 to 24 years cohort, have remained vulnerable to labor markets. So are women. But particularly for youth, their unemployment rate has always been higher, actually higher than 60%, now sitting at about 62%, slightly above 62%. Ulebele ngelithi esinye sesizathu sokunqongophala nokulahlekelwa imisebenzi kukusetyenziswa kobuxhakaxhaka bale mihla obangela kuba umsebenzi ofanele ukwenziwa ngabantu abane nabahlanu wenziwe ngumntu omnye ngomatshini. Kwalapha kwezindaba lunqunguphele usapho lakwalizani eMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni emva kokulahleka konyana walo neminyaka emine uNakhane, kodwa masiqale evenkileni. Sinibulise kwakhona kwinqaku lokuqala sithe Lonyuke layakutsho kwishumi inani labantu abatshe basweleka kwaMpande kumasipala eMsunduzi eMgungundlovu kwiphondo lakwaZulu Natal. Isibini lamaxhoba aswelekele esibhedlele, amapolisa athi asazingela abarhanelwa. Umbutho ongajonganga nzuzo iMy Voice Counts ufake isicelo kwinkundla ephakamileyo yaseKapa ngelikhalazela ukungaqwalaselwa kwemali yenkxaso yabucala enikwa amaqela ezopolitiko. Kusenjalo ikomishoni ezimeleyo yonyulo i-IEC ithe thaca ingxelo yayo yokuqala equlethe umgamo oseluhanjiwe ngamaqela ezopolitiko ukubhentsisa abaxhasi bawo ngezimali. Kubalulekile ukuba amaqela ezopolitiko ahambe ngenkxaso-mali ayifumeneyo. Leyo intetho yombutho weMy Vote Counts onganyekanga nzuzo ngethuba ufaka isicelo enkundleni eKapa namhlanje ukhwina ngelithi umthetho
awungeni nzulu kubhensisa iminikelo yabucala enikwa amaqela ezopolitiko. There are currently no provisions that speaks to donations coming from donors who are related, and we've seen this in the past disclosures where various members of the Oppenheimer family have made donations in their capacity, but from the Oppenheimer family, as well as there were many companies that are linked to business member Patrice Motsepe. Kwiiyure ezimbalwa emva kokuba iMy Voice Counts ifake isicelo, ikomishoni yonyulo ikhuphe ingxelo yayo yokuqala inkxaso-mali yamaqela ezopolitiko. It is evident that the veil of secrecy on party funding is beginning to be removed, but a lot more work still needs to be done going forward. Le komishoni iqhube yathi amaqela ezopolitiko azamile ukudakanca abaxhasi ngezimali kodwa iseliqela imicelimngeni ekufuneke i-IEC iyiqwalasele. Usapho lwakwalizani eGqeberha eMpuma Koloni lukhangela unyana walo uNakhano neminyaka 4 oduke kwiintsuku ezintlanu ezigqithileyo. Ukuzathi ga ngoku amapolisa aseSwartkops awakafumani imkhondo. Lusuku lwesihlanu namhlanje sukela ukuduka kukaNakhane, utata wakhe usixelele ngemizuzu yokugqibela phambi kokuduka kwakhe. I-footage ebisibonile in one of the shops ezikhoyo apha. uNakhane uyavela kula footage and uyadlala pha, udlala with the older boys, and then these older boys bezibonakala zimbeka ecaleni ba no wena sudlala nathi phoze umncinci badlala ibhola ndithi, and he was wearing a denim shirt ebeyibambe kanje emane baleke wele indlela aphinda abuye aphinda baleka wele aphinda abuye, and then wabaleka this one time akhange phinde simbone from that footage ebuya back. Abahlali baphuma ngobuninzi bencedisa amapolisa ukukhangela uNakhane. Wonke umuntu walapha kwezi state unqongophele ngoku. Nabantu abakhona around motherwell nabayasijoyina apha. Uyaqona? Siyazama ukongeza ngoku nezinja namapolisa uyaqona ayangena nawo namahashe yonke into nje. Nanjengokuba lisaqhuba iphulo lokukhangela uNakhane, usapho lwakhe luthi lusehleli ethembeni lokuba uza kubuya umntana walo. Kanti abantu abanolwazi ngokuduka kwale nkwenkwana uNakhane bayacelwa ukuba batsalele umnxeba uCrime Stop ku-08600 10 kanye banxibelelane nesikhululo samapolisa esikufuphi nabo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje lowo besakubala igosa lezonxibelelwano kwiqela leMamelodi Sundowns uAlex Gold Fingers Shakoane. LokaShakoane usweleke kwimpelaveki ephelileyo emva kwengulo emfutshane kwaye ukusweleka kwakhe kuchazwe njengeduma elingophiyo kwicandelo lebhola ekhatywayo nakwiqela leMamelodi Sundowns. Bebephume ngonina bezokuthi indlela ntle kwesi sitaka sebhola ekhatywayo. uGold Fingers nanjengoko ebesaziwa uBra Alex ebeyiMamelodi Sundowns ngaphandle nangaphakathi. Usapho lumchaze njengomntu ebenothando kakhulu ngakusapho nakwiqela leSundowns. Masandawana, our blood will always remain yellow. Papa loved you guys. Papa always put you first. He'd tell us without a shadow of a doubt, without even flinching. Ukanti abadlali beqela leSundowns bathi baza kubuya nayo indebe yeCAF Champions League egameni lakhe. The request that was laid by the family that we should bring the second star, and that will make him very happy. I think we are on course and the players will do their best to bring that. Iqela leMamelodi Sundowns lithi liduma elingophiyo eli kwaye esisambakanya sesithonga sihlabanisele ecabangweni. Bra Alex, our Alex, Uncle Alex, was larger than life, and his presence shook the world. I am saddened that we will not hear his warm heart and the laughter through the passageways of Klorkop. Kanti uBra Alex Shakoane ushiya ngasemva kulomhlaba umagadahlabayo ngameva nenkunzane abantwana abazukulwana nesizukulwana yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo.
Ukanti ibutho lokhetshe libambe lanqakula lo wayesakubala igosa lezonxibelelwano kwiqela le-KZ Chiefs uLuwi Shakoane emva kokwenza intetho kule nkonzo yomngcwabo ka-Alex Shakoane kwaye kutyholwa ngelithi kudala ebaleka amagosa ezomthetho isithuba seminyaka emibini. Lo kaShakoane kukholeleka ukuba walifulathela eli kwakunye nonkosikazi wakhe nonyana wakhe ngo-2020. Abakwantsasana kudala bemkhangela mayelana nezityholo zobuqhetseba nonaniselwano ngemali ebalelwa kwi-R30 million. Masive ke kuba bathi baza kumkhumbula njani uAlex Shakoane nodlale indima ephambili kwiqela leMamelodi Sundowns. Zamkhumbula mna msasazi ngokumela abalandeli nabathandi beqela leMamelodi Sundowns. Ubamele ngenene nangenyaniso, akajika. Ebengumntu oyithanda ibhola, besonwabisa ndisemncinci phaa, zii-PRO zasiphakamisa umdlandla siwenza sikwazi ubukela ibhola. Wangumphefumlo wakho ungaphumla ngoqholo kwaye recognizwe yi-PSL njengomntu ebesitsalela emabaleni. Yabona bekusekuba uAlex Shakoane kuba uLuwi Shakoane. Uyabona uma wekhuluma redweni ngampela istadium bekugcwala bengama-PRO, omunye weSundowns omunye weKaizer Chiefs. Uma kukhulume bona nje emsakazweni ngoLwesihlanu hayi noma kanjani bengintiselana estadium ukuzogcwala into ongazoyibone. Lo Alex samkhumbula imisebenzi yakhe ayenzile emihle ezantsi emhlabeni sadla amazimba. Uthathe befikeleleke bathanda abantu nobubele nobunento noma unanto ekuthatha njengomuntu olingana nomnye umuntu. Uyafihla mhlaba. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Make sityebisa amehlo sibone uba imali ke zivale ziqhube njani namhlanje. Kushiyeke kuphela inyanga ezine phambi kokuba iqalise indebe yehlabathi yombhoxo neza kubanjelwa eParis kwelaseFrance. Iqela lamabhokobhoko kulindeleke liqalise inkampu yalo yokuzilolonga eThekwini ngomso kwiphulo lokulungiselela le ndebe inkulu kwikhalenda yombhoxo. Lamakhwenkwe asekhaya athi aqaleshe ukuyikhusela ngempumelelo le ndebe nanjengoko yayiphunyelelwe ngawo ngomnyaka ka-2019. Amabhokobhoko abuyela enkampini kwakhona kwilinge lokulungiselela imidlalo ye-Rugby Championship kwakunye nendebe yehlabathi. Abadlali abali-15 nababengekho kwinkampu yangoFebruwari nangoMatshi kulindeleke ukuba ibe ngabo abazimasa le nkampu. Lamakhwenkwe asekhaya athi eyona nto iphambili kukhusela intshinga yawo yendebe yehlabathi. I think it's definitely doable. I think we're quite a blessed side of having so much experience, and having the majority of the group that we had from 2019. Ulukhanyo uthi kuyaxhalabisa kakhulu kwenzakala kwabadlali abanamava beliqela nabaquka ukapteni walo uSiya Kolisi. I think Siya is such a great leader, for us in the team, and is definitely one of the players that we need, and with all his experience, that he has, we definitely need him going forward. Ukanti iqela elipheleleyo leBoks kulindeleke ukuba lidibane enkampini ngomhla wa-12 ukuya kumhla wa-30 kuJuni ePitoli ngelilungiselela imidlalo ye-Rugby Championship eza kuqala ngoJulayi. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Nkosi kakhulu ke mamqwatha apha ezindabeni. Ndiyakubulisa Mzonsi apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edesikeni yemozulu. Igama lam ke ndikuthabile uMamthembu wakwaMakhaphela bethuna nantsi imozulu. Masivule ke sijonge phaya empuma kolona imonti neziphaluka ngamashumi ikhatshwa ke zintshizane ezindephi phaya ekameni Nkosi ngomso lo meko kuyafana naphaya eGqeberha ngamathonsi entshizane nje nge-19 emini yangomso. Sahlabela mgamajonge phaya eFree State eBloemfontein nge-19 kuzule nje kamnandi kusukela ekuseni phaya nakurhatyalwa ngomso kanti kusenjalo ke mbukeli wam phaya koSasolburg ngamashumi asazolile.
Nantso ke yona imeko phaya eRhawutini eJohannesburg ngeshumi nje elinesithoba namathontsana kwakhona ezomvula kusasibekele kakhulu phaya emini kanti ze kube njalo kwakhona naphaya eSterrenegeng kuzolo nje kamnandi ngo-21 degrees. Hlabela mgama sijonge phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-22 amathontsana kwakhona futhi ezamvula zichabekwe kakhulu yonke la mini yangomso kube njalo eMgungundlovu ngo-24 degrees naye usacwengile. Nanso ke bukelo wami imeko phaya eLimpopo ePhalaburwa ngama-20 ekhatshwa sisithoba kusazole nje kamandi kusukela ekuseni phaa nasemini kuyatsho ngorhatya kaze kuthi phaya ePolokwane kube kuhle futhi kuzole nezo ntshizana ezingephi ngaye u-22 degrees. Nalo ke iphondo lilandela kuphaya eMpumalanga eMbombela ngama-27 kusacwenge kamnandi nje eMzontsundu yonke laa njikalanga yangomso kube njalo naseSekhunda nge-19 kusazole nje kamandi imini yonke yangomso. Kanti yona imeko phaya eNorthwest eMahikenge nengingezi kufuphi phaya kuphole kakuhle noko ngama-20 ekhatshwa sisithathu phantse yonke nje lamva kwimini yangomso kaneRustenburg ngama-21 ezikhukhula ezibaxewe kakhulu kembukelo wam zemvula phantse nje lonke usuku lwangomso kaneNorthern Cape eKimberley ngama-22 kusazole nje kamandi yonke injikalanga yangomso. Yona ke imeko phaya eAppington kwakhona futhi ngama-26 ezilwelihle nje kamnandi yonke nje injikalanga yangomso. Kanti yona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa neziphaluka lishumi nje elinesixhenxe lamathontsana ngephi angothusiyo emvula kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge nge-17 lezo ntshizane zemvula. Ndikuqudeni ngoza mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube ngomso oogxa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.